Nyob zoo rau ib hnub tshiab os, hnub no yog vas thib 13 lub 2 hlis ntuj xyoo 2025 na, peb tuaj kho peb pog Sab Yau lub tsev os. Ntawm no ces yog lawv tab tom txhos cov pas no ntsuas tias seb lawv yuav ua qhov dav li cas na. Pib tuaj ntsuas seb ho yuav ua dav txij cas. Ces niam cov txiv thiab cov kwv tij los sawv daws tuaj sib pab ua na. 13 os, 13 xiab 15 hnub no. Yom, 2025. Tsheb mas npua tseem thauj khoom thauj laub no nqis saud los mus na. Nyob ntxhab ntxhab ces yeej ua hauj lwm nyuaj zog na. Twb muaj ib co nws cij saum kawg mas nkawd. Ua tsis nqa khob tuaj. Cas xuav los nas tais los tsis yuav, khob los tsis yuav tuaj li. Tsis nco qab. Ib pliag ces ib tug tawm pais kiag nkawd yom. Mus tam sim no. Ces neb los txog tid neb kom ntxawm Xaiv muab ob daim ntaub tuaj peb kab no. Txog tid ntxawm Xaiv ces nqa ob daim ntaub tuaj peb kab. Ntaub tid no. Hnub no mas yog ib hnub uas tshav kub tshaj plaws li na. Peb tuaj ua pem tim es ntug nras liaj xwb ces tshav kub tshaj plaws li os. Peb nqa lub me nyuam kaus me me aiv xwb ces tseem hais tias yuav mus nqa ntaub tuaj xub thiaj li nyob tau na. Ces no ces yog lub tsheb tab tom thauj cov es xub zeb los na. Rau qhov deb deb ces tsheb loj tuaj tsis txog ces peb tau xuas tsheb, lub tsheb no thiab lawv lub tsheb mos aub na yom, thauj xub zeb los pob zeb los tuaj xwb os. Sab tod tsis tau laib tiag tas. Hnub no kuv cov txiv tuaj tau vaj tau tsev rau koj, nruab yeeb kom tau tsev noj nruab yaj kom tau tsev ntawd. Ob txog tas peb txog tuaj yuav rau hmo rau koj noj, rau hmo rau koj noj, koj txais koj li tau lawm. Hnub no koj tub koj txiv os, tuaj ua tau vaj tau tsev rau koj ua niam, tus npua los ua nqaij noj siav, yuav lais nqaij lais hno rau koj ua niam os. Rau peb txog cawv tas rau koj lawm, rau mov rau nqaij rau koj ua niam noj lawm. Xyoo os, xyoo no yog xyoo ob na. Hnub no koj cov tub cov kiv os tuaj ua nqaij ua noj siav lawm. Yuav lais nqaij lais hno rau koj niam, koj noj sau mob ua tsev ntsaj mus na. Koj yuav los mus sau vij dab vij npog mus kom koj tub koj kiv rov qab tau mus kab na, tau nqaij tau mov noj lawm. Yuav quav yus quav yawm koj tub koj kiv os. Noj xwb. Khawb sab tim no, nkaj hauv no kub no, khawb sab tim no, tus tim no khawb sab tim ntawd rau na. Tej ntawd tuaj no, tim tiag mas. Yam li txiv ntshav na, niam ntxawm yug coj mus nyob pem teb pem ntog toj pem toj, toj pem teb pem koj pem txawm twb muaj peb caug xyoo thiab na. Peb tus kwj ha pem tiag. Xyov muab xov kiag lawm hnub, mas tuaj sab nraum no pem thiab yom. Yog. Lub no twb sab no hnub yog pog hlob nrad thiab, cas dev nrad nkawd tias es kiag xis mas. Tsis muaj. Cov nyab xeeb ntxwv ces du lug mus ev khoom. Yog sib coob mus ces mus ob sawv ntxov mus npaj kom txhij txhij ces mus pw ib hmo nrad tag kis ces kav tias tsaus ntuj hnub thib pem rov qab hnub ob hnub lawm ces ob hnub ne yom lawv los. Yog cov tub cov nyab twb tsis yog cov txom txom nyem, twb tib pab kom muaj kuj tsis muaj yom tab sis twb tau nyog, twb xwm teb xwm chaw yom. Tuaj pem tsev luag luag, ho yeej tsis paub tsoom hauv paus paj iab. Kav tsij ua, li cas los peb mam sib pab ua. Yog nej txiv ntawd. Sib tw nkaus li no, tso sib tw nkaus, kom tau nkaus tsheb kev kev sab, sab qab ke no li lawm, ua cov pem no pem no kom peb thauj kiag tuaj twg tsheb nkag lab Ob peb tsab xov tooj no yog twb ces li cas yuav tau pais. Es tus pog no los no mas tuag los? Tus pog no tuag no yom? Ab, peb niam cas paub. Tsis nyob cas tso no. Thaum ub lawv nyob lub zos no mas. Hais thaum ib pog yawg los nyob. Es kuv tias puas yog pog yawg nyob pem no pog mam tuag muab pog foom no ha. Ne. Ces kuj yog mas, koj tuaj los qhov coj pog tso no. Pog tsis tuaj qhov no thiab tsis coj pog tso no. Ua tus tim Npab Khu tid, ces npam muab kub rau hauv no. Yog tim Npab Khu tus tom no hias xwb. Tus ib Npab Khu mas, tus no nplooj muab ua nyem ua lub npe. Li npov, li npov. Tsis ua li npov. Yog lub ntawd los pab nram no a, yog tias los tsis los yog no mas los lawm. Es muaj no xov puas lab? Peb hais yog yus xov kiag ncej xi mas mas lawm, ncej xi mas mas lawv, ncej xi mas xwb. Xov plaub tug ncej xi mas. Thiab ua no kom lawv av los txhob ua no. Yog hais tias cab xov pos thiab ncej xi mas tej uas lawv. Lawv ces kov tsis thauj pes tsev. Lawv ces lub muaj. Yog los yog neeg lub mas tuaj lawm. Cov no ib nyuag no zog puas tag. Thiaj pom phauj nyob hauv no, koj tsis nyob twj pem thiaj pom koj. Tiav kiag pog lub tsev, laib kiag. Ua laib haib kawg mas. Koj lub ntawm koj, koj twb tso xi mas rau los? Los koj tsis tau tso na? Tso los. Lawv koj nws qhuav los ces nws nyob os. Yog lub ntev zog hab yog lub dav zog nkaus dav zog. Nws tej nyob nrad. Txoj kev tshav kub no li no. Ua laib kiag. Tuaj pem. Koj yeej tuav. Es koj muab nias ua ntej ces koj mam txiav. Tus twb nias ib sis mas nej pab tuav es thiaj pom pom. Coob kawg nkaus thiab na. Tsis paub tias xyov yog li cas. Nej muaj lus nrog pog tham tau na. Tsuas tab tom yuav hlawv twb hlawv kiag, lawv hais lus yuam kev tag li os. Ces loj kawg. Coob kawg, ib tug nyob no, ib tug sab tod, ib tug sab tod thiab tsis pom. Ib pliag tso, ib pliag thaum peb pe no neb mam los thaij dua. Ntawd lawv twb tsis muab thau ne, tsis. Ntawd mas lawv ua kuv ntawd. Lawv nqa khoom rau saud ha. Txiv tub los ua hais ntawd yog nyob li peb sawv daws txawj npaj tau lub zoo dej zoo cawv los tsis tub tsis tub zaj no tub. mas muaj nej nyob pais me tsev npau rau nej xob, ua ib los tsaug nawb mog. Yog ces nej tuaj pab peb los ces hnub no peb ua rau peb niam pog lub me, yuav tau ib los nej, lub ntuj kaj tau tag kis nej tsoom kwv tsoom tij, kev zej kev zos, leej hlob rau leej yau, tej me ntxhais me vauv, nej ho tsis muaj txiv tsis ntsuag, nej tsis muaj txiv, muaj tub muaj nyab, muaj txiv tub muaj nyab, muaj tub yog nyab ntxhais yog vauv los kuj sim tseg muaj txog los li vam txog peb cov kwv tij txiv tub los tseg, txog los peb yuav pab tau thiaj li peb yuav tau pab tau li, yuav pab nej li qhov nej tau pab peb thiab no nawb mog. Dhau no yuav hais ib los no rau cov kwv cov tij, cov niam cov txiv los ces cov muam phauj yij laug, tus hlob rau tus yau tej me ntxhais vauv, tus me hlob rau neej yau nawb mog. Hnub no cov niam cov txiv lawv maj maj kho peb niam pog sub ntxawg lub tsev los ua hais ntawd, nej sawv daws kuj tuaj pab nyiaj pab txiaj los tias pab dej pab cawv, pab txiaj pab ntsig los tias pab dag pab zog tuaj pab peb tsoom kwv tsoom tij, cov niam cov txiv peb cov me tub xeeb leej xeeb ntxwv, tsim nyog tiag peb muaj zoo dej zoo cawv yuav ces khob me rau nej xub ntiag, rub me rooj rau nej nyob, pais me nyoob rau nej xob mam li los tsuas thiaj tsim nyog nawb mog. Tiam sis hnub no txawm ho maj npaj ua tau tiav zoo nkauj los txog qhov no, cia li muab kav yiag lub me npias qhov no txawb nej xub ntiag ua nej ib los tsaug xwb los nej txhob tu siab. Lub ntuj kaj rau tag kis nej yuav tsis muaj txawv txhib txawv hu, tsis muaj tub muaj nyab los tias tsis muaj ntxhais muaj vauv los kuj sim tseg muaj los nej tsis txog peb tsoom kwv tsoom tij los kuj sim tseg. Kom txog los peb yuav tuaj pab li nej tuaj pab peb thiab es lub me npias ua nej ib los tsaug nej txhob tu siab no nawb mog. Tuaj nawb mog, es nej cov niam cov txiv yog tshuav los twg los nej ho ua pheej chiv thiab no nawb mog. Kuv ntawm no hlob thiab ua, vam neb tab tab kaum neb ntau ib ob hnub no los ua qhov no yog ua rau tej niam tej txiv lawm ces peb ho yog nej yog koj ua tij koj yog tus ua dab tus qhua ho, los koj kuj yog muam phauj los yog tuaj tawm ib lo lus ces kuj tab tab kaum tab sis txawm li cas lub no kuj tau los iaj los lawm lub nyiaj lus kub dab tsi los nej kuj ho tuaj ceeb ceeb rau kuv niam thiab. Ces tsis ceeb tsis ntshai ces peb tsoom tub tsoom txiv peb kuj ua tau tsev zeb tsev tsua rau kuv niam nyob lawm los hais li no kuv niam los tau tsev zeb tsev tsua nyob lawm los twb tias nws muaj ib hnub twg los nws yuav tsum ua kaus rooj kaus hlau, yuav tsoo tawv rov qab los mus rau peb tsoom tub tsoom txiv los rau ib yam li koj ua tij los yog koj ua nim no muam phauj thiab. Nyaj kwv me yuav kom tau ntau, koob hmoov yuav tso los mus. Nyaj peb teb chaws luag khwv tsis tau los nyaj ib yam li tag nrho neb ob tug los rau peb tsoom tub tsoom kiv peb khwv kom tau, khwv tsis laib los peb khwv kom laib, kom peb noj tsis kawg qub haus tsis kawg ntsis, kom noj kav ib txhiab haus ib txhis xwb na mog es. Kuv lub cawv ces kuv los txog kuv kuj tham no xwb, neb tseem ho tab tab kaum tau ob peb hnub no los cov me nyuam tham ces tsis muaj dab tsi tab sis muaj ib lub nyuag npias ua ib los tsuag qhuav xwb los neb txhob tu siab na, muaj dab tsi los tom ntej no peb txoj kev sib sib hu kev sib vam, yog hais tias ho muaj kev sib txib sib hu los kav tsij txib, peb yuav tuaj pab nej thiab no na. Ces tham no xwb na. Hlob twb sau, nyaj hlob tsav sau. Cawv txog yuav haus na. Nej cov tub cov nyab, xeeb leej xeeb ntxwv cov ntxhais cov laus sawv daws tuaj npaj npaj tau lub tsev rau niam lawm. Yog li ntawd nyob nruab yeeb niam muaj vaj muaj tsev nyob saum yaj no los niam kuj yog muaj koob muaj npe tsim nuj lawm. Yog li no niam yuav tso koob tso hmoov rau nej na. Yuav tso luag tias yuav phim tub phim ki, phim tsiaj phim txhu, phim nyiaj phim txiaj rov los rau nej cov tub cov ki. Kuv coj dab nej niam, kuv los qhia rau nej li ntawd. Yog tias nej tej tub, nej cov tub cov nyab los muaj koob muaj hmoov tshab lawm los nej noj nej tsis nco niam los cia li nej nco ntsoov no los nej ho nco ntsoov hu niam los nrog nej noj li ntawd no na mog nej tsoom tub tsoom ki. Ces yog hnub tsev tiav, noj pluas mov no ces lub tsev tiav. Tib poom no xwb los? Ub, luag yuav coj mus txawb rau hauv vaj hauv tsev, mus kaw rau hauv luag phav puj phav npuag ntom li ntub ntom li nti lawm ho. Maj maj haus koj hnab niam tij neeb li. Haus ces sawv tiag, haus ces meej lawm. Peb twb pom mus ntau lub tim zaj. Yog tias peb tseem tshuav peb niam pog coob, nram no muaj peb cov txiv sawv daws nej hais li cas, es ho muab koj nyiaj no tau lub twg khaws cia. Es txog thaum ntawd los peb ho sau me ntsis ntxiv, peb mus ua tej niam tej txiv lub tsev ntxiv thiab no. Ua li peb sawv daws paub li ntawd. Ces cov lais kas no ces kuv yuav tsis twm hais tias dab tsi tag nrho no, tua hav thiab tua caij xwb. Ces kom tuav tau li ntawd. Dhau ntawd no ces cov kwv tij neej tsa pab peb zaum no na, es kuv muab twm rau peb sawv daws tau mloog thiab yom. Tus thib ib ntawm no yog txiv Nyiaj Tsu Muas, txiv Fab Yias Muas na, yog tau pab xya xeem txij na. Dhau ntawd tij Paj Kaub Muas na tau pab ob xeem na. Tij Soob Thaiv Muas yog tau pab ob xeem. Ho yog cov pab dej pab cawv ces muaj tus li no, txiv Ntuas Vaj ib las npias, txiv Nyiaj Tsu Muas ib las npias na. Qhia rau peb cov kwv cov tij paub li ntawd, es tom ntej no lawv tau pab peb lawm los peb nco lawv tus txiaj tus ntsig. Es yog lawv muaj los peb ho tus hlob tus yau ho pab tau li cas lawv mam pab, yog pab tsis tau los lub dag lub zog peb tau khiav khoom mus pab na. Xyoo no yog nej tus pab xoom yog kho peb lub yom, peb lub tsev rau cov niam cov txiv. Ces ua ob lub no tiav lawm ces tias tej tub los yog cov nej cov ua tub xeeb ntxwv no na yom, nej sib pab sib pab ces tau kuab nyiaj no tam sim coj los siv ob qho no ces tshuav me ntsis thiab yom. Ces yog li ntawd, qhov no ces txawm hais tias muab rau koj cia los tau, muab rau Tsav cia los tau, txiv Ntsuab los tau. Qhov ntawd phwj hais tias tim hnub yog muab xyuas tias tej uas siv ntau tshaj los mas ho xyuas rau los ntxiv kuab ntawd coj mus siv rau nram ua niam pog nram no li ntawd xwb. Kuv pom zoo li ntawd na. Ua no mas, no kuj yog koj tham los kuv kuj pom zoo yam ntawd. Kuv xav no na, txog ntawm kuab nyiaj ntawm koj qhov uas txawm tias peb coj los ua kuv niam thiab kuv txiv lub tsev ces xam le los ib yam los txog ib tag kis no yom. No ces ho tshuav ntawm koj, tshuav li ntawm koj hais koj no ces kuv xav tias Tsav thiab koj, Tsav yog tag nrho kwv tij, tag nrho ntawm nej cov kwv tij, ces ntawm Tsav thiab ntawm koj ces nej yog ob tug uas tuav npas xis thiab nej yog ob tug uas kwv tij ntawm lawv tag nrho na yom. No ces kuv xav tias kuab nyiaj tso ntawm neb. Yog tias peb ho sib tham hais tias yuav mus rau hnub twg los yog tias thaum twg los los ho twg los peb ho rov qab sib tham khoob khuab ces peb ho ua sib luam ntxiv ces phwj tias kom txaus. Qhov ntawm neb ces neb coj mus cia, coj mus tso ntawm neb no xwb mas, hav xav li ntawd xwb. Rau qhov tias nim no ho muab rau peb cov niam txiv los peb nim no peb laus lawm thiab, ces peb tsam hav xav tsis laib thiab na, yeej hais tas lus li ntawd na yom. Ces muab tso ntawm neb cov hluas na. Kuv ces kuv Muaj kheej kiag, muaj kheej tsis xav kiag xwb. Yog kiag xwb mas. Tso rau koj kiag xwb. Tso ob tug tij mas. Koj kiag xwb. Koj xwb no xwb na, ces muaj koj kiag xwb mas. Kuv yog nkawd kwv na. Kwv los yeej tsis tau. No tso rau nkawd ob tug tij mas, ob tug tij. Tsis xav nkawd twb khaws ces maj no muab rau hlob Nyiaj khaws ib zaug mas. Txhob sib hloov, tau tus twg yog tus ntawd, txhob sib sib hloov. Ua no, txhob sib sib hloov os. Tau rau tus twg yog tus ntawd, txhob sib sib hloov. Tus twg tus khuais ua npas xis thiab tus twg tus khuais ua niam no uas nws twb ho ua niam no uas tuav pob nyiaj los lawm no ces kuv xav tias muaj nkawd kiag xwb yom no yom no thiaj tsis nyuaj. Ho muab hloov lwm tus ces ua npas xis tshiab ces xav xum rau qhov na. Ua no kuv hais kiag rau peb cov tij, kuv xav mas ntawm kuv siab xav no tso rau hlob nkawd yog tug tij. Kuv tsis them nej na.